Manipur Police na drug ki mayok ta jangsilapa khongjang ki manung channa heroin ka konna na miyoy mga fagat panghamkre. Churchanpur district ki manung chanba likhai village to ki miyoy home heroin ka konna na fagat panghamkre. Heroin ka konna na farba miyoy home adude David Sianmunlian masagi chahina kun taruk singat kamthang chahi masagi chahina yangkai taruk khaujam village amadi negokmang masagi chahina kun humdoi Volzon village da gini makhoi ahum dagi sop 86 ta hala hablokpa jarakna kg 1.032 rong ge jang olgada heroin powder sing fagat pangamke atoba thodok amada Porambal police station ge manung janba kusum oil pump manakta lambi da lakpa gari ama check tawada niyam gi wangmada heroin powder purama miyoy ani ama sa fagat pangamke police na faraba miyoy ani adudi Muhammad Ajimuddin masagi jahina kun gamari kwakta pangal namkhai amadi Muhammad Ibal masagi jahina kun gan nithoi kwakta bazar Bisnupur da gini makhoi ani dagi gram 353.63 rongi heroin powder sing fagat pangamke